Oma tööd alustasin ma 1999. aastal põetajana ja siis 2001. aastal õena. Siis asusin tööle ka intensiivravisse ja siis nüüd selle aasta maikuus olen vanemad. Vanema kohustuste hulka kuuluvad tööpersonaaliga, et personaali töögraafikud, puhkused, igapäevaste probleemide lahendamine, mis personaalile ette tuleb, siis tarvikute olemasolu tagamine, siis ka mõningase õppetöö planeerimine. Intensiivravi õe töökohustuste hulka, nagu iga õe töökohustuste hulka kuulub patsiendi jälgimine, aga meie juures on see lihtsalt suuremamahulisem, kuna patsiendid on intensiivravi osakonnas hästi raskes seisundis, siis on intensiivravi õde 24 tundi põhimõtteliselt selle haige kõrval või kellegi teise silma all, ütleme vähemalt, nagu kogu aeg, et üks õde tegeleb üldjuhul kahe, vahepeal ka kolme haigega. Meie osakonnas raske haige tähendab seda, et tema vererõhk vajab toetust rohtudega, ta vajab kopsude toetusmasinaga, ta ei jõua ise hingata. Tihti lugu võib tulla ette kliinilist surma patsientide puhul. ...2012. aasta juunikuu seisuga on meie kliinikust lahkunud 8 põhiõde. Kahjuks meil ei ole tööle võtta haridusega inimesi. Et õdede puudus on suhteliselt suur, et tihtilugu kooli lõpetanud inimesed väga paljud lähevad välismaale, kohe tööle ja igale poole ei jagu inimesi. Meie osakonnas töötab 44 õde, kellest põhiõdesid, ütleme nüüd umbes pool, et pooled on abiõed, kas siis arstitudengid või meditsiinikoolitudengid. Tudengite koha pealt on tõesti natuke raske see, et nad on nii lühialiselt meil tööl, et kui nendest hakkaks asjalik töötav inimene saama, siis nad lähevad minema. Aga samas me ei saa ka öelda, ei, et me ei võta neid tööle, et mingiks hetkeks nad on pääsede meie jaoks, et sul on ikkagi töötav inimene olemas. Kui meile tööle tuleb, kas, no vähed pole uus töötaja, on ta siis juba kooli lõpetanud õde või siis veel õppivõde, on tema stasööri või siis õppeaeg 4 kuud juhendava õega koos. Ja edaspidi õpetab elu. Ma arvan, et ei ole vahet, et kas meie juurde asub tööle koolistunud õde või siis juba kuskilgi mujal haigla peal töötanud õde, et töö erinevus ja aparatuur on ikkagi erinev, et vähemalt aasta kulub kindlasti, et temas saaks natukene kogenud intensiivravi õde, aga ma arvan, et täiesti oskuslikust intensiivravi õest me võibolla räägime 3 aasta jooksul. Abiõed töötavad meil vanemate kolleegide silmal või siis nii-öelda külje kõrval, sellepärast, et meie ametijuhend juba näeb ette, et abiõde ei tohi üksinda töötada. Aga seda on tihtilugu on väga raske nagu graafiku tegemisel arvestada, et
sa ei saa panna inimesi, nagu panna lihtsalt inimesi tööle, vaid sa pead kogu aeg jälgima, et sul oleks ka põhiõdesid tööl. Et põhiliseks lahkumise põhjuseks ongi see, et meie juures on töökoormus suur ja loomulikult ka palk. Et on küll õdesid, kes on jah, jäänud veel väikse koormusega siia ka tööle, aga see koormuskliinikumis on peaaegu olematu, et ikkagi nende põhitöökoht on juba välismaal. Praegusel hetkel siia jäänud õdedele, kes juba plaanivad ära minna, ongi põhjenduseks see, et on suur töökoormus, kuna ta peab tegema oma põhitööd, õpetama välja nooremad kolleegi, kes on meile tööle tulnud. Et see on nagu topelt töö tegelikult tema jaoks. Et õpetamisprotsessi eest õed küll saavad atesteerimise jaoks vajalike täienduspunkte ja ka mõningase tasu selle eest, aga samas see ei kompenseeri seda koormust nagu, et õed on lihtsalt väsinud.